Hai teman-teman yang di luar negeri maupun dalam negeri, yang bekerja atau yang tinggal di daerah lain luar negeri, moga kalian tetap harus ingat orang tua di kampung, papa dan mama ya. Lagu ini sangat sedih sekali. Waktu saya mau nyanyi lagu ini mau nangis tuh, benar. Moga teman-teman join ya, ini udah mau nangis. Bagus lagunya. 爸爸，𠊎恬想著你，媽媽，𠊎恁心焦你，因為你下𠊎離開你，𠊎離開你去做工。 𠊎愛你爸爸媽媽，愛曉照顧若身體，毋好恁多煩𠊎壓力，𠊎曉照顧𠊎身體。 每日𠊎過這日子，恁痛苦𠊎留在𠊎心裡，因為自家个前途。 𠊎毋愛看你恁苦，晚上𠊎會做工恁辛苦，阿儕爸爸媽媽毋會苦，𠊎知道𠊎過歡喜，因為𠊎曉照顧你。 Teman-teman, kasihan lagunya ya. Ingat ortu ya, orang tua di kampung. Jangan ketawa ya, saya benar-benar nangis loh. 𠊎希望爸爸媽媽愛曉照顧若身體，毋好恁多煩𠊎壓力，𠊎曉照顧𠊎身體。 每日𠊎過這日子，恁痛苦𠊎留在𠊎心裡，因為自家个前途。 𠊎毋會看你恁苦，晚上𠊎會做工恁辛苦，阿儕爸爸媽媽毋會苦，𠊎知道𠊎過歡喜， 因為𠊎曉照顧你。 Saya kira-kira bisa mengerti dikit-dikit. 照顧你這樣啊。有一點，謝謝大家。 客氣。